إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخيرته من خلقه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في سبيل ربه حق الجهاد حتى أتاه من ربه اليقين وترك أمته على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في محكم التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Jamaah salat Jumat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi rahimahullahu taala di dalam sunannya, begitupun Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala di dalam Al-Adab Al-Mufrad, dari hadis Salamah ibn Ubaidillah ibn Mihsan dari bapaknya berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi," barang siapa yang di antara kalian bangun di subuh hari, aminan fi sirbihi, ia bangun mendapati negaranya dalam keadaan aman, lingkungannya aman, kotanya aman, tempat tinggalnya aman, tidak ada rasa takut akan diserang oleh musuh. Aminan fi sirbihi, ia bangun, ia mendapati dirinya hidup di sebuah lingkungan yang terjaga dan Allah masih menjaga keamanan di tempat tersebut. Kemudian kata Rasulullah, mu'afan fi badanihi, orang itu juga mendapati nikmatul afiyah, nikmat tidak ada penyakit berat yang ia miliki sehingga menghalangi ia untuk hadir bermajlis, untuk hadir ke masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nikmatul afiyah, Allah masih berikan kepada orang tersebut nikmat kesehatan. Yang pertama tadi nikmat keamanan di kampungnya, di kotanya, di lingkungannya. Kemudian nikmatul afiyah, mu'afan fi badani, dia sehat. Kemudian yang ketiga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa indahu qutu yaumih, dan orang ini ketika ia bangun di subuh hari mendapati kotanya dalam keadaan aman, kampungnya aman, dan ia mendapati dirinya sehat wal afiat. Kemudian yang ketiga, ia masih mendapati ada persiapan makanan untuk hari itu saja. Indahu qutu yaumih, ia masih meyakinkan ternyata masih ada simpanan makanan untuk hari ini saja. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika ada seorang muslim yang mendapatkan ketiga kenikmatan tersebut, kata Rasulullah, faka'annama hizat lahu dunya bihadafiriha. Sebagian ulama hadis memberikan makna hizat ay jumi'at, Allah kumpulkan, Allah sudah berikan kepada orang tersebut semua kenikmatannya dunia. Ada orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan nikmatul afiyah, dia sehat, ia mampu berlari, ia mampu bekerja, namun Allah Subhanahu wa taala cabut dari mereka
ni'matul aman, nikmat keamanan. Ketika mereka bangun, mereka ingin menidurkan diri mereka, yang ada adalah rasa was-was akan diserang oleh musuh. Saudara-saudara kita yang ada di Gaza, di Suriah dan di berbagai belahan dunia, yang Allah Subhanahu wa ta'ala uji mereka dengan diangkatnya nikmat keamanan dari negara mereka, sepatutnya menjadi batu loncatan bagi kita semua, pelajaran bagi kita semua untuk selalu mensyukuri nikmat keamanan yang Allah Subhanahu wa ta'ala masih berikan kepada negara kita Indonesia. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Faka'annama hizat lahu dunya bihadafiriha." Seakan-akan Allah kumpulkan semua kenikmatan dunia dan diberikan kepada orang tersebut yang bangun di subuh harinya mendapatkan sekaligus 3 kenikmatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara kenikmatan yang begitu besar, jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, ni'matul afiyah. Ada mereka yang punya nikmat keamanan. Dia punya indahu qutu yaumih. Dia punya persediaan makan di rumahnya. Namun ia tidak punya kemampuan untuk memakan semua persediaan makanannya, dikarenakan penyakit yang Allah Subhanahu wa ta'ala ujikan kepada mereka. Di antara kenikmatan yang begitu besar yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada kita semua, ni'matul afiyah. Allah masih memberikan kesempatan kita menikmati siyam di siang hari. Banyak orang yang tidak mampu berpuasa di siang hari dikarenakan masalah pada perut mereka. Banyak orang yang tidak mampu qiyam, menikmati salat malam di malam hari, salatul tarawih, salatul qiyam. Entah dia salat di awal malam atau di akhir malam, ia tidak mampu menikmatinya dikarenakan Allah mencabut nikmat kesehatan dari dirinya. Maka pantaslah ketika Rasulullah mengatakan, orang yang mendapatkan 3 kenikmatan tersebut, hizat lahu dunya bihadafiriha. Dikumpulkan dunia, dikumpulkan kenikmatan-kenikmatan dunia diberikan kepadanya. Kemudian jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita berada di penghujung Sya'ban, bulan yang kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari hadis Usamah ibn Zaid, beliau bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, tidak ada bulan selain dari Ramadan yang engkau banyak melakukan puasa di dalam bulan tersebut melebihi Sya'ban?" Kata Rasulullah, "Dzaka yaumun yawfulu fihi katsirun minan nas." Itu dzaka syahrun, itu adalah bulan yang banyak orang lalai di dalamnya. Bulan Sya'ban berada di antara bulan Rajab dan bulan Ramadan. Bulan Rajab adalah bulan haram, kemudian bulan Ramadan adalah bulan spesial. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa dzaka syahrun turfa'u fihi al-a'mal." Diangkatnya laporan tahunan amalan seorang muslim itu di bulan Sya'ban. Akan dilaporkan buku laporan amalan seorang hamba di bulan Sya'ban. Kecuali 2 orang, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kecuali 2 orang. Yang pertama, orang yang masih memiliki kesyirikan antara ia dan Allah Subhanahu wa ta'ala, masih menyekutukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kalau kemusyrikan, kita berharap kita adalah orang yang betul-betul terhindar dari kesyirikan tersebut. Namun yang kedua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Illa rajulun kana bainahu wa baina akhihi syahna." Rasulullah mengutip kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kecuali 2 orang. Yang pertama, mereka yang syirik kepadaku, jangan diangkat amalannya kepadaku, kata Allah. Yang kedua, rajulun kana bainahu wa baina akhihi syahna, orang yang masih ada permusuhan antara dia dan saudaranya, orang yang masih belum mau memulai berbicara kepada saudaranya, orang yang masih memiliki permusuhan antara dia dan tetangganya, masih ada sengketa hati antara dia dan bapaknya, ada sengketa hati antara dia dan saudara kandungnya, saudara sepupunya. Illa rajulun
kana bainahu wa baina akhihi syahna, masih ada permusuhan di dalam hatinya kepada saudaranya. Kata Allah Subhanahu wa taala kepada para malaikat yang akan mengangkat amalan-amalan itu kepada Allah, anziru hadaini hatta yastaliha. Orang yang saling bermusuhan tersebut tangguhkan, jangan diangkat amalannya hatta yastaliha, sampai mereka berdamai. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah, satu di antara keberkahan bulan Sya'ban menuju Ramadan adalah terbukanya pintu-pintu maaf kita kepada saudara-saudara kita yang ada. Kemudian yang ketiga, jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, satu di antara yang tidak bisa dipisahkan dari bulan suci Ramadan, hadis Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu, kata Ibnu Abbas, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Ibnu Abbas, adalah orang yang paling dermawan. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan, dan kedermawanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu semakin menggila-gila, semakin mengkristal, semakin melejit ketika masuk di bulan suci Ramadan. Kata Ibnu Abbas, hina yalqahu Jibril fayudarisuhu al-Quran fi kulli lailatin min Ramadan. Kata Ibnu Abbas, di bulan Ramadan, di antara kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di setiap bulan Ramadan, iqbalan khassan, ada sambutan yang khusus, ada amalan khusus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan Ramadan. Apa itu? Mudarasah Al-Quran bersama Jibril. Beliau murajaah Al-Quran bersama Jibril di setiap malam di bulan suci Ramadan. Dan di Ramadan terakhir sebelum Rasulullah alaihi salatu wassalam dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau memurajaah Al-Quran itu 2 kali bersama Jibril alaihi salam. Jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kata para ulama, persiapkan diri kalian, masuklah ke bulan suci Ramadan yang kata para ulama dia adalah syahrul hisad, hari di mana kita memanen, hari di mana kita akan merasakan keuntungan yang begitu banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Kata para ulama kita, man lam yarbah fi Ramadan fa fi ayyi waqtin yarbah. Siapa yang tidak mendapatkan keuntungan di Ramadan, maka di bulan mana lagi dia akan mendapatkan keuntungan. Satu di antara amalan yang akan menjadikan kita sebagai orang-orang yang sukses di Ramadan adalah tidak jauh-jauh dan tidak meninggalkan untuk mengambil bagian dari Al-Quran Al-Karim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal barrur rahim. الحمد لله رب العالمين ولي للصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.